Wakil Bupati Aceh Tenggara Buhari dan Kadis Syariat Islam Iqbal Selian menemukan puluhan mesin judi jackpot di Desa Kuta Tengah, Kecamatan Lawi Sigala-Gala setelah sholat subuh pada hari Senin 12 Agustus 2019. Didapat 101 mesin jackpot dan mesin model pancing ikan. Kasat Pol PP Rahmat Padli mengamankan barang bukti tersebut dan menyegel tempat tersebut. Video sumber dari Saudara Muslim.